Аллах нам всем судья. Кто ищет, как говорится у нас, тот всегда найдёт, что ищет. Ну, я уверен, что зря затронули этот вопрос. И вообще не надо было из этой тему сделать. У нас это, к сожалению, не впервые было. Сколько, допустим, я вообще не разделяю террористов там на нации, там, ингуш, чеченец, там, третий, десятый. Как мы все знаем, как говорил Ахмад-Хаджи, Аллах зуда къобал дойла цуьнан, у террориста нет нации. И не надо, да, причислять их к народам. Народ, так скажем, не виноват, что у них, к сожалению, есть в обществе такие люди. Ни чеченцы не виноваты, ни ингуши, ни русские, там разницы нету. Ну, к сожалению, вот именно вот последние события, я не знаю, или я, вот моё мнение, просто хотели политизировать это на национальности. Зачем? Я не знаю. Как всегда, терроризмом занимается ФСБ, Следственный комитет, прокуратура там. Вы сами знаете и слышали, из нас, так скажем, из правительства, там, из руководства республики по этому поводу никто не высказывался. Пускай занимаются правоохранительные органы, те органы, которые и должны этим заниматься. Но потом начали, да, я тоже это видел, обращаться на имя главы республики Рамзана Ахматовича Кадырова. Я вообще, честно говоря, вот этих людей не понимаю. Почему? Потому что при чём тут глава республики, глава субъекта? Разве, когда происходят вот террористические акты, там, или разницы нету, где он, какие-нибудь там действия в других регионах, разве люди обращаются к главе республики? Если кому-то что-то интересно, допустим, родственникам, там, другим, пускай обращаются в правоохранительные органы, прокуратуру, Следственный комитет, ФСБ, там ответят. Потом требования. Во-первых, ни глава республики, ни структуры федеральные никому ничто показывать, там, что-то там доказывать они не должны. И идут следственные мероприятия там, и в рамках этих мероприятий они сделают всё, что надо делать в рамках закона. Ну, вай хьоьжуш кхечу къаьмнашкахь беш хир бу ас, цундела нохчийн маттахь эр ду ас. Хилла, лелла, даьлла иза. Хилла, лелла, даьлла хӀума ду иза, вон болх бу иза. Делан неӀалт хилийла бусулба стагана, зене, зуламе ара мел ваьлла волчу стагана. И милла валахь а, Дала юьхьӀаьржа хӀоттавойла иза. ТӀаккха таханлерчу дийнахь хилларг хӀун ду, цхьаъ бен воцу ненан кӀант вийна, шолгӀаниг лаза вина. Бераш ду, бер ала мегар ду-кх, 18 шо кхаьчча. Шайн хьекъал кӀезиг хиларе терра, цхьана хьашт доцучу нахе ладегӀа, цаьрга дуьхьал шайн корта хьовзабайтина, шайн ойла дӀаяхьийтина, дина цара иза. И динчул тӀаьхьа царна билгалдаккха лаьа со. Царна тӀе а воьллина трафарет яц. Уьш дуьхьал я жуьгтий бу ца хаьа, я гӀазкхий бу ца хаьа, я нохчий бу ца хаьа, я гӀалгӀай бу ца хаьа. Аса юха а тӀаккха а боху, уьш муьлш хилча а, и зулам дина болу нах, уьш Делах бевлла нах бу уьш, царна хӀорш бай, уьш бай бохуш, къоман цӀераш дуьхьал яхар дика дац иза. Зуламхочунна и тайпа зулам деш волу, бехк боцуш, тешнабехкаца, ямартлонца стаг вуьйш волу стаг дуьхьал, цуьнан цхьа а къам дац, цуьнан цхьа а дин дац цуьнан. Цуьнан ша лехнарг цунна а карийна, ну, цхьа бакъ ду, и ша лехнарг шена карийна хила делира, цуьнан бехк боцуш стаг вуьйчул. И ду иза. Суна хӀун аьлла хета? Иза миччанхьа хиллехьара, вай дукха ма яй вай дуьхьал. Москвахь, Муьлххачу регионехь теракташ хуьлу, и зуламхой хуьлу, уьш тӀаккха байа а буй, дуьне ду кхара, дий хьона. Цхьа политизировать, дий хьона, цхьаболчу наха чӀогӀа политизировать дина, олий цунах. И шиъ гӀалгӀай волу дела. И шиъ гӀалгӀай волу дела, хӀунда аьлча маска ца хилла бах, юкъахь маска дӀайоха аьлча, цхьана вешин дов даьлла боху бах, иза кӀел язъян ша са ладогӀа, дий хьона. Юкъа мила цо чунгахь урс хьа а даьккхина, вукху вас эцна урс тоьхна цхьа. Хьан дерзийша, шуна уьрш эцна лелаш мила цо мичахь гина шуна? Ца кхеташ болу цаьрга бах ас, дий хьона. ШолгӀа делахь. Даже и иштта хуьлуьйтура вай. Маска йоха аьлча стаг, дий хьона, урс тухуш мичахь гина вайна? Я тоьхна меттиг мичахь гина вайна? Ма дийца, дий хьона, вай кхин хӀума ца хилча. Кхин хӀума ца хилчий, ахь муьлхха, дий хьона, вайнех стаг хьалаьцча, со бусулба ву, со Делах тешаш ву, со нийса новкъа ваккхахьа бохуш, дий хьона, доӀанаш деш Ӏаш ма ду вай, дий хьона. И цул гӀиллакхах доьху, гӀуллакхах доьху, Ӏадатех доьху, луьй эцу кӀелахь, дӀалуьй, схьалуьй, вовший, дий хьона, суна хьахетарехь, ши да вина мостагӀчо эр дац, и цул чам боцуш, борша дегехь товш доцуш, язда, шен даг чу даийта доцуш долу, вай дайша леладина доцуш долу хӀуманаш. Вай дайша, дий хьона, и хӀума лелош волу стаг, дий хьона, стаг ца хеташ долу хӀуманаш Ӏадда вахойжина чохь дуьйцуш бу. Ва тхуна видеоролик гайта. Тхуна дайте нам видеодоказательство. Хьажийша, ас шуьга хаттар до ас. Дала тӀе ма даийта вайла. Шу ваша вуй цхьанна, или шу да вуй, или хьо хьой вуй, вай дерриге Далла кхоьллина ду-кх вай, дий хьона. Уггар а суна тӀе дуьйна дӀа масал ду шуна иза. И хьайн вийна волу стаг, хӀокху, хӀара Инстаграм олуш дара, и ма беркат йоцуш, дий хьона, хӀума ю-кх. ХӀара телефон юкъаяьлчахьана, скорее всего, и оьхьазло, молодёжо иштта юкъаяьккхина хир ю иза. Шуна цхьанне ден луур дуй шайн ваша вийна ган луур дуй шуна? Шайн да вуьйш ган луур дуй шуна? Или хьо хьой вуьйш ган луур дуй хьуна хьайн бухе йисина йолу семьяна? Цхьамма суна луур ду, суна сой вуьйш ган луур ду нахана. Айса нехан стаг вуьйш ган луур ду, сан ваша вуьйш гайтча хӀума дац, хенан яхал, 10 шо даьлча, 20 шо даьлча, эца YouTube чохь юьйш ма яй иза. Луур дуй цхьанне дена? Валлахи, луур дац суна. Валлахи, луур дац. Кхин хӀума ца хилча, боху хӀинца хьалоцур вай, дий хьона, и Мухьаммад, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан, дий хьона. Йиша, нана ду цуьнан. Вай-м, как обычно, иццехь кӀирий дер ду, бутт бер бу, шо дер ду, шен чу кхаьчча волчунна и массо а ма дицдур ду. Вай цхьаммо дац, вай бусулба ду вай, къинхетаме ду вай, къинхетаме дог хила деза вайгахь бохуш ду вай, дий хьона. Цхьанне дела, хӀинца эца нанна делахь, суьйранна вахача телефон хьаэцча, шен кӀантана ведда тӀе а вахана, тешнабехкаца, дий хьона, 12-зза урс тухуш, вахьа а велла, цуьнан цӀий, дий хьона, эца тротуар тӀехула дӀадоьдуш гур ду цунна. Хьанна луур ду вайна и ган? Валлахи, луур дац суна. Я и ган лууш волу стаг, дий хьона, я лартӀехь стаг ма вац. И цхьаъ ду. ШолгӀа делахь, масал, пример эр ду-кх цунах. ХӀун пример ю вай гойтур ерг? ЛадогӀийша, дий хьона, хӀун пример ю вай гойтур ерг? Бусулба стага, по крайней мере, ша бусулба ву бохуш лелаш ма вай иза. Шен маьрша хӀоьттина Ӏаш бусулба стаг тӀе а вахана. Вай-м, шуна шайна хаьа, баккхийчарна хаьа иза. ГӀурба дуьйцучу хенахь, хьакъикъат дуьйцучу хенахь, сагӀина, дий хьона, бежана юьйцучу хенахь, яа просто бежана юьйцучу хенахь, и бежана цӀанйой, и вахьа тухучу хенахь, дий хьона, и милаш вахьа кхетийта, и лаза ца яйта, бежана доллушехь, дий хьона, вай дайша, вай иштта Ӏамийна дац вай? Бежана даже урс хьокхучу хенахь, и лаза ца дан. Хийла, дий хьона, суна, со хӀора шарахь хуьлу, гӀурба дуьйцучохь хуьлу, паччахь волчохь, дий хьона, сагӀа доккхучохь хуьлу. Даже и тӀехӀоьттинчарна и урс хьокхуш, и ца гайта, дий хьона, тӀехула кардонный кехат лоций. Ну, цхьа хаза лелийна дара-кх вай иза. И даже и бежанций Дала вайна яа кхоьллина йолшнехь, и цуьнан всё равно и урс хьакхар, котаман урс хьакхар, цхьа гӀиллакхехь хаза лелийна дара вай иза. ХӀун пример гайна вайна хӀинца? Кегийчарна хӀун хаьа? Кегийчарна урс эцна, дий хьона, тӀе а вахана стаг иштта декъаза ша хиларе тера къиза, дий хьона, тешнабехкаца ямартло. Дика ду вай хӀинца. Башхалла яц и нохчий хилчи, гӀалгӀай хилчи, хӀинца илла-билла Ӏан ца Ӏийна. ХӀан-хӀа, гайта, хӀан-хӀа, гайта. Вай ма гайта, цкъа сабар де. Вай паччахьо, Дела реза хуьлда цунна, Рамзан-Хьасан, де. Первый дийнахь и видеоролик, де. Ю дера, де, гӀали центр ю иза, хӀай дукха дахарш, де. Ца кхечаьрга боху ас, де. И гӀали центр ю. ХӀо Нохчийчохь хир яц цигахь санна, суна хьахетарехь. Каждый туьканахь верг вуй, каждый туьканахь волчо шен ходе юьллу, тӀаккха шен коре юьллу камера проблема яц, и йоций вайн массарна а хаа ма хаьа иза. Делахь гича хаза дац иза. Молодёжь, нохчий, гӀалгӀай, и сурт дӀагича вовший кхин а ойхьаз бевр бу. Ден, нанна, йиши, вашин цӀахь болчарна шайн кӀант тешнабехкаца иштта вуьйш де хьуна, вахьавиллина, цуьнан цӀий дӀахьаьдда гича, хаза дац иза, мегар дац, оьшуш дац де хьуна, нахала даккха де хьуна. Вай нохчий, гӀалгӀай цхьа йиша-ваша ду. ХӀинццалц, к сожалению, эр ду-кх цунах де хьуна, хӀокхуьнера цига бахана чохь нисделла, цигара хӀокху баьхкина чохь нисделла, ас ма-аллара де хьуна, террорист, террорист ву, цуьнан къам дац, цуьнан мохк бац, цуьнан хӀумма яц де хьуна аьлла, ӀатӀайна, пускай занимаются следственные органы аьлла, цхьанний кепара и раздуть дан уьш хӀума доцуш олий цунах, Ӏадда цхьа нах, валлахи де хьуна, и вай дӀакхелхина волу кӀентаца бала болуш ма бац уьш. Валлахи де хьуна, я и вийна дийна долу и шина шайтӀанца бала болуш ма бац уьш де хьуна. Уьш просто де хьуна, цхьа гиний шуна цхьа эладита, эладита, просто вахьа а ховшийна эладита дийцча хьуна. Башха хуьлу яц царна, и чохь хьо борша вац аьлча шек дӀа ца бовлуш, шайна дуьхьал аьлча шек дӀа ца бовлуш, царна лишь бы дийца хӀума олий цунах, дийца хӀума деза царна. И всё де хьуна. Йо, хӀан-хӀа, короче говоря. Нахала даьккхина. Оццо нахана и дӀа а гайтина, и чам бойучул, хотя бы иза цигахь, эцу шина кӀентаца эрачарна гойтур дара аьлла, ца хуучарна хаийта боху ас. И видеоролик эцу МВД Ингушетии цигахь болу оьрси ву и министр внутренних дел. ХӀокху вай министр внутренних дел России, вай по Чеченской Республике волу Руслан Шаевич Алханов, вай паччахьо ала аьлла, дӀаяхьийта эцу нахана, дӀаяхьийта, и болу, и ши кӀант волу нах тӀе а кхайкхийта, царна гайта и долу хьал. ТӀаккха гур ду царна и долу хьал. ТӀаккха цигара, скорее всего, хьагарехь министр ЦП беллош цийна де хьуна, цигара, гергарчу нах тӀе а кхайкхина, хьал гайтина, хьал гайта а гайтина. ТӀаккха суна голосовой хезна де хьуна. Шаьш даха а дахара, шайн ган гира, вай шина кӀентан бехк бу, хилларг лелларг де хьуна, теш бехк бина. Иштта де хьуна, кӀант вийцара цигахь, важа лазави аьлла. ХӀан, и дийци. И дийцина чохь дӀадовлуш ду иза. Всё, чекхдала дезаш ма ду иза. Юха вахьа хи, суна цхьанний де цӀераш яха а ца лаьа. Суна массо а стаг шен-шен, шен хьекъалца ма дой, Дала шена делла долу хьекъалца, къамел. Суна цӀераш йохуш, хӀокхо и элирий, вукхо важа элирий, массо а стагана ша хӀун аьлла а хаьа, шегара хӀун даьлла а хаьа. ТӀаккха вахьа хи де хьуна, къамел деш. ХӀа, и иштта цигахь и бох хилла эцу тӀехь гуш ду, гуш ду. Ну, правда это или неправда на видео, это уже другой вопрос боху. Ой, и хӀун къамел ду? И дуьйцуш волу, и иштта къамел деш хилча, и стаг муха хуьлу са хьекъалехь. ХӀокху видео тӀехь дерг, хӀокху роликаш тӀехь дерг, бакъ далахь, дацахь, факт, хьо вахьа а хиъна, и бакъ ду ала дезаш ву-кх аьлла, цхьамма кхерина хила везаш ву иза? Или всё равно эцу юкъахь цхьа зулам дезаш. И зулам гена дӀадахьа, кхин лууш. В частности, де хьуна, и къамел зулам дезаш волчо, и зулам суна хьахетарехь де хьуна, шена 10 дика бох хилча, нахана цхьа вон бох хилча, и хуьлий хиъча, шен хуьлуш болу 10 дика бох битина, и вон бох хилийта дог а волуш, эцу стага де хьуна, дийр долуш деш къамел ду иза де хьуна. Муха эр ду де хьуна? Хьан дерзал хӀун боху аша? Шу эцу видеоролике хьовсний? Хьовсна. Со-м, может, тахана де хьуна, эцу видеоролик тӀехь дерг ца гуш хила там бу со, я ца кхеташ хила там бу со, я ца лаьа хир ду суна цуьнга хьажа. Но аса хьаьжчаьрга, шен къамелехь цо билгал ма-даккхара, шиъ де хьуна, кхетаме волуш волу, накъост, хьажа-хьажа ша и ролик олуш хилча, хьаьжжа хилча, шена уже и бакъ ду я хууш хилча. Охьахиъ. Бакъдерг аьлча, ас иштта ала дезара бохуш, кхетам баллал жимий ца хилча. Делахь хьан дерзал, нохчий, гӀалгӀай, башхалла яц. ХӀара хӀума хьале ваӀайде хьуна, шуна ма хаьара хилла. Бакъ ду, хӀара дуьххьара хилла аьлча, тхо ца тешна яра, хотя де хьуна тхо ца теша, цхьана кепара хӀинццалц хьан гучудаьлла хӀума дацара. ХӀунда аьлча Ӏедал ду, Ӏедало де хьуна, хилла, иштта хилла леладолу хӀуманна гӀали юккъахь, тем более, вайн Ӏедал ма ду вайн. И хӀумаш лела ма ца дойту. ХӀара хӀинца хилла, зулам ду хилларг. ХӀинца кӀентан цӀахь болчарна Дала иман, собар лойла, кӀентан Дала гӀазот къобалдойла. ТӀаккха и ши жӀаьла де хьуна хьале ваӀай, тхоьх гергара даьлла иза, ну, цхьа бакъ ду, тхо гӀонехь хилла ца даьллера шуна иза. Цхьана ӀийгӀина, цхьана тилина хир ву-кх аьлла, цхьа вайна цхьана мотт буьйцуш ца хуьлу вахьа хи. Тем более и бийца хан хилча. Цул хьалхалерчу дийнахь вахьа хевшина Рамзан Кадыров бохуш, мохь бетташ къамел ма до аша. ТӀаккха и хилла хиъчул тӀаьхьа, эца юха эр ду-кх де хьуна, Рамзан Кадыров или Рамзан Ахматович, Делахь, сиха даьлча хилла лелла хӀара де хьуна, хьашт доцург ду хилларг. Вайга хиънехьара вайга долуьйтур дацара, цхьаммо долуьйтур дацара, я аша шаьш долчу агӀор долуьйтур дацара, я оха долуьйтур дацара, ну, вай хилла хӀинца. ТӀаккха хӀокхул даккхий хӀумаш тӀе а Ӏитталуш, лела а лелла вай, бакъдерг аьлча, кӀант цхьаъ бен волчу нанна-м кхин доккха хӀума хила йиш а яц. Ну, хӀун дийр ду вай? Иштта вовшийн де хьуна, хӀара дӀадерза хӀума лаха деза вай, ала дезачу меттана. Я видел этот ролик, де хьуна, правда это, неправда это, другой вопрос бохуш хилча де хьуна. ХӀун къамел ду? Оьзда къамел ду и. Адамийн барт хуьлу къамел ду иза. Шина адамийн вовшийн де хьуна, таг вийна, таг веллачунна вовшийн барт хуьлу къамел ду иза. Цхьа со стороны тӀе а валийна, цхьа лишь бы ван а веана, цигахь виста а хилла, дӀагӀур волчу таган цхьа баш ойла а ца еш долу и къамел. Вай непосредственно вахьа хиъ де хьуна, ша чуьра ву, хӀара нах шен бу бохуш, шен бу бохуш болу, хьалхаваьлла волу тага нахана тӀе Ӏоттаделла хӀума а хилча, нехан бехк боцуш вийна волу де хьуна таг хилча, хӀунда аьлча тхан шиъ а вийна, шу шиъ де хьуна Ӏедало вийна. Шу шиъ а хӀокху дуьнен тӀехь массанхьа лелаш долу низам дуй, эцу низамехь Ӏедал андалло эр ду-кх цунах, Ӏедало вийна шу шиъ, как террорист ву аьлла. А церан кӀант де хьуна, иза шу кӀант вийна. Шимма тӀе а вахана, теш бехк бина, ямар. То есть, ДжабраиловгӀара шуна хӀумма а ца дина. Шу шина кӀантана а ца дина хӀумма. И ши террорист вийнарг цигахь Ӏедал ду тӀедеана долу. ДжабраиловгӀара бац. И шиъ вийна хилча де хьуна, тхо хӀун яздина, мин яздина. Дац иштта вай гӀиллакхаш, гӀуллакхаш ца хаьа шуна вай. Вай Ӏадаташ ца девза шуна де хьуна. Шаьш ма-дарра де хьуна, эца кхайкхамехь де хьуна, хьан дуьйцуш иза. Вай вара дайшкахь дуьйна дахь, некъахула хьо дӀавоьдуш, мотт ца хууш, хьайба олхазар эр ду-кх цунах де хьуна. И котам даже некъа иккхина, и хьайн машен кӀелахь хьаьрчина елча, валлахӀи ду и бакъ. Айса и дина дера бах ас де хьуна. Ас соьга хьоьжуш сан накъостий ма бай, ас дуьйцург де хьуна, суна уллехь болу накъост ша хезар ду-кх де хьуна. Хьо машенах хаьхкина воьдуш волуш де хьуна, и котам кӀел иккхина, и хьайн машен кӀелахь лазийна елчий, машен саца а йоьтий, доло хьа а эций иза. Хьенан ю хьовсий. ХӀара шу ма хаьара, хьайба ду, олхазар ду, котам. ХӀара хьо машенах хьан вогӀуш ву, и машен, некъа машен бина а бу, акхаро дӀасаэхна бина бац. Всё равно вай дайшкахь, вай Ӏадаташкахь, гӀиллакхана и хьенан ю хьожий, керта а боьлхий, эц церан рицкъан даьхнийн мах дӀа а лой, къематан дийнахь хьайх и ца хьарчийта. Къематан дийнахь цунах хала хир долу дела и дӀадала. Иштта ца лелла вай. Вайна хӀинца адам хьайбан мехий даже лоруш ма дац, цхьаболчу нах шайн къамелашкахь. Вайна и вуьйчу хенахь бакъдерг аьлча де хьуна, со цец ца волу и къамел динчу стагах де хьуна. Со цец муха вер ву де, цо шен ву бохуш, цо шен тӀаьхье ю бохуш, хьавеана волу стаг бежанна дийр дац де, адамна тӀехь деш долу къизалла. Эццул къиза дог муха хир ду де, бусулба стеган? 18 шо бен кхаьчча а ца хилча. Эццул ямарт дог муха хир ду? Мичахь маца хилла де, вай нохчий, гӀалгӀай, эццул ямарт де, хӀума магуьйтуш, и тайпа ямарт стаг дуьйна ваьллий хиъча даже де, не только что гергара, юьртахь, махкахь ваьллий хиъча де, юьртара, махкарий воккхуш ца лелла вай де. Шу цхьа а ма хиллинехь вай, вахьа а ховша, суна башхалла яц, ас дехьарий, сехьарий къастийна ца бац ас, нохчашка, гӀалгӀашка бац ас де, массаьрга а бац ас, бусулба мел волчуьнга ма довла эццул ойхьаза. Ойхьаза ма довла эццул де, чам буттуш ма довла эццул, къиза ма хилла. Вай маца, ма цхьа ца везарг вийна хилла те де, ма чӀогӀа ца безам, ма чӀогӀа и цхьаболчу наха де, шайн нохчашкахь болу ца безам гойту. Оьрсийн маттахь цхьа чеченофобаш бац цара. То же самое, хӀо а ворхӀ бу шайна, шаьш хӀун дуьйцу, шаьш хӀун лелайо ца хууш де. Иштта шайн ца безам дӀагойтуш де. Цул тӀаьхьа де, вахьа ховшийн къамелаш до аша де. Багара хьадолуш долу цхьа дош дуй, цуьнан де, дола дан деза. Иза ца дуьту иза. Дош мах хууш волу стаг де, ца дуьту иза. Между слов чекх ца долу иза. Латта хьадоккхуш. Рамзан, ахь латта хьадоккхуш ямартло йира тхуна. Дала юьхьӀаьржа хӀоттавойла. Ямартло мел йина волу стаг бусулба нахана юкъахь. Нагахь санна и дан доцуш, хьайн син теман и аьлча, паргӀат волу аьлла хеташ, и олуш волу стаг милла валахь иза, муьлххачу къомах валахь, Дала юьхьӀаьржа хӀоттавойла иза. Хьажийша де, хӀунда дуьйцу аша хьашт доцург? Ас юха тӀаккха а боху, дехьара хилчий, сехьара хилчий, бусулба адаман юкъахь барт хуьлу. Вас дӀайолу хӀума хӀунда ца дуьйцу? Ма дукха кхайкхамаш, хьажийша, массо а агӀор хӀинца и стаг тӀехь, ас вахьа хуу, латтанаш дуьйцу шена, хуург дуьйцу, ца хуург дуьйцу. Таханлерчу дийнахь хьажал, ас хьоьга цхьанний кепара гӀо ца боху хьуна ас. Хьо сийсаза ван гӀерташ вац хьуна со. Хьуна деш, гӀо дешнаш аьлла де хьуна, хьо воккха ву, воккха стаг ву, наха суна бехк биллар бу де хьуна, къанвелла стаг, бӀаьрзе волу, товш дацарахь аьлла. И наха ца аьлча, суна сайна а хаьа иза, иштта дуй. Ну, ас хьоьга цхьа хӀума боху. Тахана хьайн багахула, хьо воккха хилчий, жима хилчий, хьо воккха хилча, бакъдерг аьлча, мелла мерза дош хьайн багара далийта, тӀаккха адаман юкъахь барт хила хӀума хилийта. ХӀунда аьлча воккха ма вай де хьуна, вай олу-кх воккхачун, воккха ву иза цхьа ког каша бахана олий. Вай шолгӀа ког тӀехь баха дукха хан ма ца хуьлий де хьуна. Иштта эцна олу аьлла хета суна иза. ТӀаккха сан хьоьга де хьуна дехар ду. Хьоьцийний нагахь санна, ас даим дӀабаьхна ду иза. Хьале вахьа де хьуна, иза олуш стаг цу агӀор Ӏедал барамехь, Ӏедал лелош болчу нахана юкъахь, и шуна объяснить деш стаг ца хилча, и ца аьлча, ца ваьлча денна боху ас. Ахьа, хьуна хьоьцийний, хьуна луург. Масанехула де хьуна хьекъалш долуш, доктор исторических наук хуьлу, тӀаккха географаш хуьлу, картографаш хуьлу, историкаш хуьлу. Дуккха хуьлу уьш. Валлахь, сан цара цхьа а гамо хир яц хьуна. Наоборот, сан иштта нахаца вахьа къамел дечу хенахь, сан муа долу хьуна. Хьашт доцург ца дуьйцуш, деш долу къамелан хьайга жоп дехча, муьлххачо ахь соьга, Мухьаммад, ахь со ямарт хилла аьлла, хьан йийцал де хьуна сан ямартло аьлча, хьо со юьхьӀаьржа хӀуттур волуш долу хӀума, хьо юьхьӀаьржа хӀуттур волу хӀумаш дийца а ца дуьйцуш. Хьуна хьан дегӀан могушалла, хьан дегӀо аьлларг дечу хенахь, хьан самукъадаьллачу дийнахь, или цхьа хьан настроение йолчу дийнахь, или хьо уггаре хьекъална хьо ирвеллачу дийнахь, Хьо, хьоьцийне болу, и берриге ас багарбеш болу, и категори йолу нах. Шу дерриге цхьана шун луъучохь вовшах а кхетта, вахьа а хиъ, хьуна луъучу годашка куьйра дӀаволавелла, хьуна луъучохь саца а сацаш де хьуна, ямарт мила хилла дуьйцур ду ас хьуна, доказать деш. Хьажал, ас юха тӀаккха ца боху хьуна. Ас дийцар Мохьмадс шена луъург дуьйцур ду аьлла хетар ма дай. ТӀаккха цхьаболчара эр ду: «Амма тӀехьа хӀоьттина охрана хир ю цунна, тӀаккха цо шена луъург дийцча, цунна и чекхдер ду», аьлла. Бакъ дац хьуна иза, валлахӀи, бакъ дац хьуна. Нагахь санна хьо дӀадуьйцург хезаш валахь, ши лег хезаш далахь, хьо кхетам болуш валахь, ахь эхь дан ма ду иштта аьлла, хьоьга доказать дойтуш, хьуна нохчий паччахь Ахьмад-Хьаьжин кӀант Рамзанов ас вообще дуьйцур дац де хьуна. Цуьнан омрий цӀийний эс комиссин председатель хуьлу со ву. Ахь дуьйцуш дерг хьашт доцург ду, юха тӀаккха боху хьуна ас. Дийцича иштта багара дӀадаьлла, дуьсур долуш хӀума дац. Ахь кхуллуш ерг йоккха цӀе ю. ТӀаккха стаг, воцчу стаг де хьуна, шена хӀун аьлча баш, цо лере ца дуьллу иза де хьуна. Деш бехк, ямартло хӀун ю хууш, къонахалла, майралла, деналла хӀун ду хууш болчу наха де хьуна, иштта лаар вале, балта ца доьду иза. Ас со ваха ву де хьуна. Аса хьан эцна хӀинцачул цхьа шо сов хьалха хьо и къамел дан волавелча, ас хьан гергарчу стаге хабар даийтинера хьуна, со ас къастадо аьлла, со ваха ву аьлла. Ас хӀинца а тӀаккха боху хьуна, вайга 2000, 3000 стаг ву хьуна хьош. Нагахь ас хӀун боху хьуна, ас нохчийн къомо, гӀалгӀайн къоман цхьа а тешнабехк, ямартло дуьйцур дац, дика бох бина, дика бох хилла. Нохчаша шайн вай вовшахкхетачу хенахь хилла долу латтах 72 400 гектаров латта шу долчохь дехьа дисна, ас и баха а боху хьуна, ас и доказать до хьуна. Нагахь санна, хӀан-хӀа, и дац бахахь, и дац, аша тхуна ямартло йина, аша тхан тешнабехк бина латта хьадаьккхина бахе, хьайна луъу историкаш, географаш, картографаш, хьаькамаш, молланаш, депутаташ, башхалла яц хьуна, хьайна луъучул нах вовшах а тухий, ваха а де хьуна. Ас айса цхьамма ван веана, и ахь дуьйцург харц дуй, ямартло хьан йина, мацалла годашкахь йина, муха йина, ямартло йина йолу кехаташ, массо а ма ас хьуна ван дуьллур ду. Кхин хӀун оьшу хьуна? И цхьаъ ду, шолгӀа делахь, эхь дуьйцуш долу къамел эхь ма хадабай. Делахь ас динарг хӀун къамел ду те? Нах, хьо хьажийша, аша цхьаболчара боху ас. Стаг а таханлерчу дийнахь хӀинца вай, цхьа хӀара 21-й век эр ду-кх цунах. Стаг де хьуна хьашт доцург ма дийца, ас и хьоьга ца дуьйцур тера дац хьуна. Аьлчи, ас хьоьга жоп доьхур ду хьуна аьлчи, хьажал, ахь хьашт доцург дуьйцу, или ахь эхь дуьйцург суна доказать де, или де хьуна ахь аьлларг юхаэца. Ахьа со сийсазван деш къамел ду иза. Ас хьоьга жоп доьхур ду хьуна аьлча, вай сразу ара а долий, хӀун яхь динчо дов кхайкхийна, хӀун яхь динчо чӀир кхайкхийна, хӀокхо хӀара кхайкхийна, ма ца баьхча хӀун дай, и ойхьазлонаш юкъе ца яийта, и доцург ца дийцийта, и нах ойхьаз ца бовлийта, верций, ваккхарций, ден аларций, нан аларций, тӀехтохамаш де хьуна, ас бах, хьан кхечо ас бохуш де хьуна, зударий ца хьехабайта, дерг доцург зударша ца бахийта. И вай дайша де хьуна хьадеана гӀиллакх ду иза, шу тахана и аьлча де хьуна, цхьаберш сразу де хьуна, хьо къамел дина валле, до Москва телефон тухий, радио де хьуна, хьалха хабар дийца де хьуна, вахь ховш де хьуна. ХӀун яхь дина, мне угрожали, мне объявили кровную месть туда-сюда. Цул ле де хьуна, нохчий хили, или гӀалгӀай хили, или башхалла яц, мила хили, шегара хьашт доцург ца далийта хьажа. Ну, шегара далли, шегара дала а даьлла, ша санна волу стаг шегара жоп дехий, тӀаккха и тӀе а лаьцна де хьуна, шегахь делахь, суна тӀе деана ду хӀара, айса къастор ду ас хӀара аьлла. И денал, и боршалла хила ма еза де хьуна. Нахала ваьлла, массанхьа телефонаш эца. Вай багара ахь цхьа жимма дош дӀаолий. Сразу и вукъа вар доккхий. И хьажийша дац и. Обязательно вай нахана хӀун моьтту де хьуна? Хьан тӀе ас вегара чӀир оьцур йо хьуна дӀаса аьлча. Ваха а ван, и таг урс хьаькхна лаг кӀел де хьуна, урс доьху. вевийна. Дац и? Ахь динчу хӀуманна, ахь динчу хӀуманна, нагахь санна ахь дика динехь, диканна, ахь динехь вон, изза барам болуш, ахь диниг хьуна дуьхьал дер ду хьуна, ахь диниг суна, ас хьуна дӀадоькъур ду хьуна. Башхалла яц, нагахь санна тӀулг тоьхна хилийла цо, тӀулг тоьхна дӀадоькъур ду цо, урс тоьхна хилийла цо, урс тоьхна дӀадоькъур ду цо. Вийна хилахь, вуьйр ву цо иза. Нагахь санна сагӀина хӀума еллехь, дуьхьал сагӀина хӀума лор цо. Иштта вайнехан хӀумаш дац, башхалла яц, нохчий, гӀалгӀай, и хӀумаш цхьа диц дина, цхьа дӀахӀутту телефон чу бирзина, диканиг хӀокху чохь ду моьттуш, Ӏар-вахар хӀокху чохь дац шуна, вежарий, йижарий, цхьа дика хӀума хӀокху чохь дац шуна. ХӀара лело ца хууш, хьайна пайденна, хьайна тогӀа дӀасатоха, хьайна хӀун ду дац хьажа, ахь хьайна лело ца хууш, хӀара телефон лелош яций, хӀокхул доккха питана дац шуна, хӀокхул йоккха юьхьӀаьржо яц шуна, хӀокхул иман, беркат доцуш юкъаяьккхина хӀума яц шуна, нагахь санна и лело хьуна хууш ахь лелош яц. Диканиг олуш, вониг дуьхьа ма леладелахь олуш, нахера гӀалат даллехь дуьхьа, иза цунна тӀехь шул ца луьйш, гӀийбаш ца деш, наоборот, иштта дича ваша дика хир ду хьуна, я иштта дича йиша дика хир ду хьуна, хӀара ду хьуна, важа ду хьуна. И лело езаш, цхьа пайда хуьлуш, ахь лелош елахь, хӀокхул дуккха беркат дац. Тахана хьо шиъ даьлчий, кхоъ даьлчий, хьо телефон чу валахь. Боьрша нах-м баш, йоккха обсуждение хила ца хуьлу церан дуьхьа. Стенаш эр ду цунах, зударий. Тегарел дукха буьйту яла хӀокху чохь. Вай нехан 12 даьлча дӀаюьсу ца хилча, шиъ даьлча дӀаюьсу ца хилча, муха хуьлу иза? Вай хилла иза, вай жима долчу хенахь, вай кегий долчу хенахь, вайн цӀа хилла лелла хӀума дац иза. Шен кертахь цхьана хӀусамахь даже, цхьана хӀусамахь, цхьана кертахь, ворхӀ-бархӀ даьлла, уже са дайначул тӀаьхьа, хаза зударий цхьана агӀор гуллуш, божарий вукху агӀор гуллуш, шайн ламаз дечо ламаз дина, юучо юург, мерг дӀа а яьккхина дуьхьа, нах дӀатуьйсуш ма хилла, къаьсттина зударий. Вайна чӀогӀа оьгӀаз даьлла дуьхьа. ТӀаккха обязательно и до цхьа граница къаьстичхьана дуьйна дӀа и цхьа гамонаш ю. Хьааларе тера дӀа а олу, дӀааларе тера хьа а олу. Вай нах вайга хьоьжуш бу шуна. Дехьарий, сехьарий нах вайга хьоьжуш бу шуна. Нехан вайх луур дер ду шуна. Цундела хьалаца луучунга кхин цкъа Далла хьалха сайна ял хилийта, цхьаьна хеза, хаза хеза аьлларг дийр дац те аьлла. Кхайкхам бу-кх шуьга дуьхьа. Вежарий, ма дийца хьашт доцу хӀумаш, ма дийца дуьхьа. Хьашт доцу хӀумаш ма баха дуьхьа. Куьпчий ма баха. ТӀаккха кударица олу хаьа суна, цхьа хӀума олу кхакхара дӀаолуш, изий ма баха. Вай цхьа кударчаш дац, цхьа куьпчий дац, цхьа суьйлий дац, вай нохчий, гӀалгӀай ду, вай бусулба ду, Дала мукъалахь дуьхьа, вай цхьа мотт буьйцуш ду. ТӀаккха вай генара доций, хӀунда ца хаьа дуьхьа, ас дуьйцуш дерг шу кхета, аша дуьйцуш со кхета, тӀаккха кхин разговор хила оьшуш ма дац, ма дийца хьашт доцу хӀумаш, ма дийца, хьашт доцург ма баха. Шайна ца хуург тем более ма дийца дуьхьа. И бакъдерг дуй, бакъдерг. Иза дан долуш, муьлхха вахиъчий, муьлхха вахиъчий, и бакъдолуш, и дӀадийца дан долуш. ТӀаккха делахь ша ма-дарра, ша ма-дарра хӀара дийцича дуьхьа юкъе. Гамо яр доцург кхин совна хӀума догӀур дац бохуш. Ӏад Ӏаш ма ду дуьхьа. ХӀокху сехьа агӀор мел дукха бу хаьий шуна, историкаш дукха бу, тӀаккха совет старейшин ю, политологаш бу. Хазахетахь шуна шайна ма хаьий дуьхьа, царна новкъа ма дагӀийла ас и аларх иштта дуьхьа. Иштта цхьа лоьраший, культурехь болу нах санна, цхьа иштта цхьа особый нах бу-кх уьш дуьхьа, иштта шайн аудитори еш, иштта шайн истори юьйцучо истори юьйцуш, тӀаккха хилларг-лелларг дуьйцучо хилларг-лелларг дуьйцуш. И царна дийца луучунехь, паччахьо, Дела реза хуьлда цунна, Рамзан-Хьаьжас, варийдаш мегар дац шуна. Цхьа историко ма баха хӀума, цхьа географо ма баха хӀума, цхьанне дас ма баха, Ӏад е таппале дуьхьа. Дерг доцург вайна хаьий? Хаьа. Дерг доцург эца агӀор хуучарна хаьий? Хаьа. Валлахи, биллахи, таллахи, ас юха тӀаккха боху шуна дуьхьа. Вай, ас вай, нохчий, гӀалгӀай, шинне къомах эр ду шуна. Вай дай, вай дедай, Вай дайшкара дуьйна тӀехь ямартло хӀун ю ца хууш, тешнабехк хӀун ю ца хууш, деналлица, яхьца, хьаша да тӀевеача тӀеэца, хьан мостагӀа валахь, хьан хӀусаме веанехь дуьйна, я хьаша а вина тӀе а лаьцна, кехат валлалц дуьйна, цуьнца гӀиллакх хӀотто хууш, хьадаьхкина дай, кӀентий ма ду вай, ма дийца хьашт доцург дуьйна. Ямартло, бакъдерг аьлча, цхьаболчу нахера йолу, нагахь санна ас хьаьнгара йолу, хьаьнгара яьлла те иза, хьайн дина те иза аьлла шу хаа лууш далахь. Иза дехьа дуккха хууш берш бу шуна. Соьца вовшах беттабелла бу шуна. Ас цӀераш йохур яц дуьйна. Цхьаболу нах хӀинца цӀахь а боцуш, набахтехь болуш, цаьрца вай вовшах кхетча Пятигорске ас цаьрга дина къамел ду шуна иза. Шуна цхьаболу эца вахьа а хиъ, шайн дахарехь дуьйна, и агӀо мичахь ю ца хууш болчу наха дуьйцуш долу хабар, вай нохчийн, гӀалгӀайн къоман юкъе питана даийта, мостагӀалла лацийта. И вай лаьтташ гондахь берш, хазахетар доцург, халахетар доцуш, цхьа программа хир ю цара лелош ерг. И бакъ дац шуна, нагахь санна и бакъ далахь, шу дукха дахарш, ас молодёжи боху шуьга къаьсттина, ГӀалгӀайчуьра молодёжи, Нохчийчуьра башха хила яц шуна. Эца хабар дуьйцуш болу нах бац, ас цӀераш ца яхаш, шуна хаьа уьш муьлш бу. Вана аша даимна нохчаш хӀара дина, нохчаш ямартло йина, нохчаш ямартло йина, латта хьадаьккхина, хӀара хила, важа хила, аша даим олу. И Нохчийчохь эца агӀор болчу Ӏедалехь болчара вай хьадуьйлийша, или шун луъче дӀадогӀу шуна, ваха ховша, шун лаахь шарӀе довла, шун лаахь дуьйна муьлхха агӀор, шун луъчу агӀор. Ямартло хьайина гойту шуна, тешнабехк хьабина гойту шуна. По годам, по числам, по указам, по распоряжениям шен номерах санна гойту шуна. Бохуш уьш шу хилча, ванахь цӀа а даха а дахана, эца вахьа а хевшина, борша нах гӀаттал, вахьа а хевшина, чай молуш, ассаламу алейкум, ва алейкум салам. Так, вай шиъ чай молуш, не, хӀара хӀун ду дац хьажа. Халкъасто дезаш хӀума дац, число, месяц, кехат ца довзуш, динца баш стаг ва вац хӀара. Къасто, кхайкхам беш хилча, и цхьа да дуьйна, къасто лууш ма ца хуьлу. Цхьа хӀун яздина, 90-е годехь, цхьа хӀун яздина, делегаци яханера, цхьа молла хьалха а ваьлла. Эцу хенахь дуьйна. Хьенехо дуй баа аьлча дуй ца биира. Ва хӀун яздина, хӀара дӀаваханера, хӀокхо хӀара динера. Юха хӀун яздина, Дудаевс, Аушевс вахьа хиъ, хӀара барт бинера, хӀара хилира, важа хилира. Дерриге дийца доладелча, дуккха хуьлу иза дуьйна. Вай тахана 2021 год ду. 4 январь ду. Вай хилларг, лелларг цу юкъахь дуккха нах белла бу, тӀаккха къанбелларш бу, цу юкъе, нийса хаза ши дош аьлла, цунах и ма беркат хир дара-кх и аьлча аьлла, ма дара ца алалуш, кхайкхам бичи ала хьуна хаа ма хаьа, хьо волуш хилла ма ду иза, де аьлча ца деш берш бу, ну, ма дац де хьуна. Царна ду, царна шайна ду. Ну, суна цара массо а хенахь цара массара лелийнарг изучить дина ас. ДӀадаийтина кехат, схьадаийтина кехат, на каком основании, хӀун бахьана дара, хӀун дара, мила дара. Церан бох ца хаьа суна. Со волчу дуьйна цхьа а дуй баа ца веана, я со цхьанне дуй баа ца вайтина паччахьо дуьйна. Иштта и нах шу кийча хилчахьана, хӀуъа хиллехь законехь, юкъ йист яьллехь, доза далахь, хӀуъа далахь, вай кийча ду-кх. Кийча хилар бахьана хӀун ду? ТӀекхуьуш долчу Ӏуьйре, дехьарий, сехьарий шайна ца хуург дуьйцуш, цунах мостагӀалла ца леладайтархьама. Ша хӀун хуу, ша хӀун дуьйцу хууш, ша хӀун дуьйцу хууш, просто шен дог Ӏаржаллин, шен дог Ӏаржаллин питанен де хьуна доцург дуьйцуш болу нах буй, ямартлонца бохуш долу дош. Ас юха баккха де хьуна, ямартло йиний, нагахь санна йина бахахь, доказать де, йина аьлла хьакхайкхош верг хьо ма вай де хьуна. Хьуна луъче со дӀа а вогӀу хьуна, хьуна луъче, буьйсанна 12 даьлчи, хьуна Ӏуьйра ламаз динчул тӀаьхьа башха хуьлу яц хьуна. Хьуна луъчу агӀор, ахь бухуш бу бохуш болу. Хьайна лаахь де хьуна, бацахь, бало мегаш де хьуна, историкаш, учёнаш башха хуьлу яц хьуна. Хьо кхета ма кхета, кхетий ас бохуш хьажа. Хьайна нагахь санна, хьайна гондахь берш хьайна ца тоьа аьлла хетий хьайна? ХӀорш тоьар бац суна, Ӏилманций, бакъонций де хьуна, суна лууш дерг дӀакховдо аьлла нагахь санна хьайн, и да сомнение елахь, хьайна луъург вало мегаш де хьуна. Доказать де. Кхетий, ас хьуна до хьуна доказать. Со хьо ямарт хила бохуш вац, я цхьа а да ямарт хила бохуш вац, я нохчашний, гӀалгӀашна юкъахь, дий хьона, дуьйцуш товш хӀума дац, дий хьона. Ямарт хьан тӀехь хуьлу хаьий шуна, дий хьона? Ямартло боху хӀун ду хаьий? Суна-м хаьа иза, дий хьона. Хьо къамел деш ву хьоьга, аса сайн къамелехь боху шуна, бусалба ба ваша, вовший веза а везаш, вовший лара а лоруш, Далий, элчано, вай устазо бохучу некъа тӀе гӀерташ болу нохчашка я гӀалгӀашка аса хӀумма а ца боху шуна. Нагахь санна эстирий бойла, вовший элирий, бахарий, цхьа вайн юкъахь татий, готий еш болу нах буй, башхалла яц хьуна уьш нохчий хилчи, гӀалгӀай хилчи, вот цаьрга боху ас, дий хьона. И къамел дечаьрга боху ас, дий хьона. Нагахь санна дан доцуш, шина къоман юкъахь питаненна, зулам далийта бохуш далахь, ямартло йина аьлла, Дала юьхьӀаьржа хӀоттавойла. Дала, вай кхоьллинчу Дала юьхьӀаьржа хӀоттавойла. Хьо, со, и муьлхха башхалла яц, шина къоман юкъахь барт боху, гамонна, дика дош аьлча, наоборот, барт хир бу-кх, дий хьона, дера деза ас, дий хьона, хӀинццалц санна сайца нохчий ца безар гучудаккха бохуш къамел диний, Дала юьхьӀаьржа хӀоттавойла. Дала юьхьӀаьржа хӀоттавойла, нагахь санна гӀалгӀай, царна цхьа хӀуьттаренна гамонна, царна цхьа ушам лаьтта беш эр ду-кх цунах, дий хьона, хӀума лелийнехь, милкъий уггаре со тӀехь дац шуна иза. Хаза, дий хьона, охьа а хевшина, ши паччахь хьалха а волуш. Юнус-Бек Москвахь замминистр обороны Российской Федерации волуш, генерал-лейтенант, Герой Российской Федерации, дий хьона, дийна а волуш, болх беш ву. Дела реза хуьлда, дий хьона, Дала Ӏалашвойла тхан нохчийн къоман паччахь Рамзан-Хьаьжа. Дала хан яхвелла, дий хьона, вайна юкъахь ву. Ши паччахь охьа а хиъна, со паччахьна уллехь, Яндиев Мухьаммад шу паччахьна юкъехь, председатель правительства волу Хучиев Муслим, шу председатель правительства волу Евлоев Зеламха охьа а хевшина. ХӀара иштта, иштта ду. ХӀокху иштта ду, хӀокху иштта ду. Юнус-Бекас, Рамзанас вайна кхоалгӀа со стороны стаг вайна оьшуш вац. ХӀара массо а ма хууш ду. ХӀара иштта хилча, дехьара, сехьара ши къам реза долуш. ХӀинца суна цхьа хӀирийн министро цхьа 57-й годехь утвердить дина цхьа доза дӀаса аьлла цхьа дийшира-кх аса чохь. Цигахь 34-й годехь вай гӀовш кхеттача, вай нохчий, гӀалгӀай республика шиъ гӀовш тоьхуш долу дуьйцуш хилча, и доза дуьйцуш хилча, историкашна, аса дуьйцург хӀун ду хуучарна баккха хаьа шуна, дий хьона. БархӀ юрт дехьара. ХӀинца ГӀалгӀай чохь йисина йолу бархӀ юрт, дий хьона, сехьа яла езара. Юнус-Бекас хӀара сложившийся уже хӀокху ткъе тӀаьхьенна, хӀокху 20 шарахь, 30 шарахь, хӀокху дозанций хӀара дӀадахийтча. ДогӀу лакхахь орстхойн мохк. Цигахь 2009-й годехь кӀелдахьаш хуьлу, дий хьона, ямартлонца кехаташ хӀиттийна, распоряжение тухуьйтина, цигахь хьалаьцна долу латта, хьажал, хӀара ямартло ю. Юнус-Бека ша, шена а хаьа, ша эцу хенахь, дий хьона, нийса дӀахӀоьттина кхо-биъ бутт бен хан яцара, хӀара хӀун ду, хӀара нохчийн территори ма ю? ХӀара нохчийн территори ю. Вай, дий хьона, керста стаг дӀавоьдуш, цуьнан кошелёк хилийла, цхьа хӀума мохь йоьжчий, тӀехь мохь тухий: «Ой, Сергей, это твой», олий, тӀехь мохь а тухий, дӀалуш. Вай бусалба ма ду вай. ХӀокху ши тӀом дӀа а баьлла, границаш я карти, цхьа а хӀума тӀаьхьадовлийла йиш йоцучу хенахь, хӀара меттиг нохчийн юй хуушнехь, аша хӀара гӀо ма дина. Аша хӀара гӀо ма дина, дий хьона. Аша вуьйцуш волу, дий хьона, хӀун дина, боьха стаг, дий хьона, Гагиев Аюб, кхин цаьрга ша баха а бехара, хӀара ма де. ХӀара ма де, хӀара ямартло ма е нохчашна, дий хьона. Метта Юнус-Бек, валаза дийна ву иза, дий хьона. Санна, бакъ, харц, бусалба дин тӀехь бохуш хилча, дий хьона, цо эцу передачи чохь дуьйцуш хаза ма хезий шуна массарна а, дий хьона. А тахана гой шуна, шуна хуучарна хаийта боху шуна, аша, шуна, вай хӀун хуьлуш ду, корта ца хиларца, хьекъал ца хиларца, Хьекъал ца хиларца, корта ца хиларца цхьаболчу наха хӀун деш ду хаьий шуна? Тахана, может, уьш хилийла, со хилийла иза. Дика герой ву аьлла хетар ду шуна, кхидерг, важдерг аьлла хетар ду шуна. Лулахочо боху хьоьга, 57-м годехь Сибрехара вай цӀа даьхкича ма-хиллара, дий хьона, муниципальный район дозанаш дӀадахийта. ТӀаккха хӀокхуьнан дӀахезаш дерг хӀун ду суна? ХӀан-хӀа, ма дахийта, вай цӀера догӀучу хенахь, вай цӀера догӀуш ма-хиллара хила дезаш ду доза боху. ТӀаккха вукхара шуьга хьан ца алахь, шуьга хьан ца алахь, шуна хаийта боху. Цара хӀун боху хаьий шуна? ХӀан, доза шу нохчашца къасточу хенахь ма ца лиира шуна, цӀера догӀучу хенахь ма-хиллара доза къасто. Тхоьца хӀун лууш ду шуна тӀаккха? Кхетий шу ас бохучу тӀе? Шу, дий хьона, по 44-й год вай цӀера догӀуш ма къастадара, дий хьона, цигахь доза къасто лаа дезаш ду, хила дезаш ду иштта, дий хьона. Дала шу мохк, шу латта, дий хьона, дуьненан наха а хууш, закон о реабилитации долуш, и Сибрех догӀуьйтучу хенахь, и меттиг, дий хьона, гӀалгӀай хилий хууш, массарна дан ма дай иза. Эцу тӀе кхочуш хилла тӀаккха хӀокхахь бархӀ юрт. Хаа ма хаьа шуна тӀаккха вай цӀера догӀучу хенахь, уьш хьенан хилла ю, хӀун хилла ду. Ас хӀун боху? Шу кхетийтархьама боху. Ду, хьалха а бой лелаш болу ура-патриоташ буй, цара, дий хьона, Ӏо-Ӏий олий движение йоккху, коьртацийний ойла ца йо. ХӀокхахь ойла ца яр бахьана долуш. ХӀокхахь ойла а ца еш, Ӏо-Ӏий, нохчаш, валхаш, дуьнен дина латта хьадоккхуш, Ӏаллай, ваддай аьлла, движение яьккхина тӀаккха молодёжь, 20 шо хьалха дуьнен чу яьлла йолу молодёжь тӀаккха баккхийчу наха хьадийцург бен хаа ма ца хаьий царна. Царна действительно иштта и ду аьлла хета а хеташ положение. Шуна наоборот, дий хьона, цигахь, алхьамдулиллахӀ, Далла хастам бу-кх. Вай вовшахкхетачу хенахь хиллачуьнга хьаьжча вай, хӀинца шен-шен республика а дӀасадолуш хилча, 74 тысячи гектар латта хӀокху сехьа тесира-кх, дий хьона, аьлла, цунах Далла хастам бина. ХӀара иштта дара, по 34-му году, дий хьона, хӀара къастор ду аьлла а дара. Ну, хӀетте-ветте, дий хьона, 30 шарахь хӀокху школаш, садикаш, кхега, важега, местная администрация хилла хилча, тхо иштта хӀокху хӀуманна тӀе догӀу тхо аьлла. Оцу хӀуманна тӀедаьхкинарш хиллехьара, тахана кхечу агӀор уже дийца хӀума хир дара. Иза ас буьйцуш болу и ура-патриоташ, дий хьона, шаьш АллахӀ Делора боху боккха дуй бу-кх, дий хьона. И гӀовгӀийна йолу нахала гӀалгӀай къоман вон болх бина стаг ма вац тахана дийнахь. Ас дуьйцург хӀун ду хууш болчу нахана хаьа шуна ас хӀун дуьйцу. Иштта и хӀума ду, дий хьона, хьашт доцург ма дийца. ТӀаккха гӀиллакх, гӀуллакх хила дезаш ду. ГӀиллакх хила деза, гӀуллакх хила деза. Таханлерчу дийнахь Дала массо а стаг вочу хӀуманах ларвойла. Цхьаммо стаг, дий хьона, шен стаге нахана зулам долуьйтур дац, шен стаге нахе стаг воьйтур вац. ТӀаккха, ну, вайга долу-кх иштта, Дала яздина хилла-кх иштта, долу-кх иза. ТӀаккха гӀиллакх доцуш хӀума ду. ГӀиллакх доцуш хӀума ду, шегара хӀума доьжна волу стаг вуй, шегара хӀума доьжна волу стаг, иза гӀиллакх совна ца валар, цо гӀиллакх ца леладар, цо Ӏадаташкахь вайнехан гӀиллакхашкахь долу хӀуманна, дий хьона, иза тӀаьхьависар, цуьнгахь уьш кӀезиг хилар, иза Ӏовдал хӀума ду. Иза наха а даьлча, хӀан-хӀа, эцу наха, дий хьона, я шайна тӀе Ӏоттаделчий, я шаьш тӀе Ӏоттаделчий, гӀиллакх лело хууш нах бац уьш олий хета. Цундела гӀиллакх хила дезаш дара. Ас ма-аллара, съёмкаш хилла нис минот яле дера, дӀагайта йолуш ма яра. Вайн къоман юкъахь, молодёжан юкъахь гича, цхьа Ӏама дика хӀума дац царна, ган хаза хӀума дац царна иза. Цкъа делахь, шолгӀа делахь, кӀант вина волу нанна луур дац-кх, дий хьона, шен кӀант чохь эццул ямартаманца вуьйш ган. Далойш, дий хьона, ас кхин цкъа а, дий хьона, массанехула чу веанчуьнга кхетийта боху аша. ХӀара нахана дӀагича хьуна, нахана бала пайда бацара, бусалба умматан бала пайда бацара, хӀара эццера цӀахь болчаьрга хӀара сурт дӀа а гайте, хӀара шайн хилларг доказательство еш бара-кх уьш, дий хьона, террорист ву вац хьажа, хӀара дӀагайтийша аьлла, хӀокхуьнан министре, цига министре дӀа а яйтина, гайта а гайтина, делахь гина хилча хӀинца-м хьале вахьий, дий хьона, лартӀа. Бакъдерг аьлча, ас эцу нехан цхьана агӀор бехк ца билла ас. Бехк ца хила там бу церан, дий хьона. Бехк эцу наха шайна, шайх дош ала аьлла вахьа волу стаг вац, цуьнан бехк бу иза, дий хьона. Тхуна и ролик гина, да, эцу тӀехь, дий хьона, иштта, вуьй, и мила цо вуьй, но правда это или неправда, это уже другой вопрос бохуш хилча, значит, да, шена хиллачун ойла еш вац иза. Шегара даьллачун ойла еш вац иза. И уже на публику къамел деш ву иза. Цунна эхь хета де хьуна, бусалба а хилча, Дала хӀун боху, хьале вахьа де хьуна, хӀун боху хаа гӀерташ хилча, шен и внутренний эго яц, и Ӏаддайтина, шен чеченофобский направление Ӏаддайтина де хьуна, цхьа тахана хилларг де хьуна, хӀара нахана сингаттам бу, дехьа, сехьа, дӀаберзо беза аьлла, маслаӀате, маслаӀат хир долуш юкъахь къамел дар башхалла яц и, и хилчий, со хилчий, мила хилчий де хьуна, дан дезаш дерг. И хьан деш бакъдерг аьлча, вайна ца гира иза. Иштта хӀума ду де хьуна чохь хьахаде аьлчуьра, хьахийнера аса де хьуна.